Сывӕллӕтты хъомылады стыр нысаниуӕг ис уӕлӕмхас ахуырадӕн. Сабиты чысылӕй фӕстӕмӕ хъӕуы цайдагъ кӕнын культурӕйыл, ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕзминаг традицитыл. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын фӕуӕрӕхдӕр кӕныны нысанӕн скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты уагъд фӕцӕуынц алыхуызон культурон мадзӕлттӕ. Афтӕ ма арӕх сывӕллӕттӕ акӕнынц экскурситӕм, национ музеймӕ, драмон театрмӕ, библиотекӕтӕм. Библиотекӕты чингуытӕ кӕсынӕй дарддӕр ма сабитӕ хайад фӕисынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Библиотекӕты кусджытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ бацӕттӕ кӕнынц поэзийы изӕртӕ, бӕрӕгбонон концерттӕ, мысӕн изӕртӕ. Здравствуй. Как дела, зубастый? Ничего, идут дела. Голова покатила. Ну а ты-то где бродила? Рыбку в проруби удила. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ахуыргӕнинӕгтӕ хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсынц, уӕрӕх кӕны сӕ хъуыдыкӕнынад, ахуыр кӕнынц публикӕйы раз аив дзурыныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».